Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион ирон театры бӕстыхайы ӕрӕмбырд бирӕ адӕм. Уыдонимӕ уазджытӕ Цӕгат Кавказы ӕппӕт республикӕтӕй ӕмӕ кадджын ӕгъдауӕй банысан кодтой Цӕгат Ирыстоны республикӕйы сырӕзтыл 100 азы кадджын юбилей. Зӕрдылдарӕн бӕрӕгбоны кадӕн уазджытӕ ӕмӕ ӕппӕт Ирыстоны адӕмӕн раарфӕ кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Вот сейчас на сцене написано 250 лет вместе с Россией. 240 лет городу Владикавказу и 100 лет образования Северо-Осетинской автономной социалистической республики. Это история нашей республики, нашего народа. Эту историю писали люди, такие же, как мы с вами, которых уже, к сожалению, нет. Это наши старшие, наши предки. От души хочу поздравить всех жителей нашей республики вот с этой знаменательной датой 100 лет образования Северо-Осетинской автономной социалистической республики. Многие здесь сидящие в зале родились в этой республике и живут сейчас уже в новой истории России. Поэтому от души с праздником, мира нам всем, добра и процветания. Цытджын мадзалы хайад райста нӕ бӕстӕйы президент Гаглойты Алан дӕр. Дзӕуӕджыхъӕуы Ирон театры йӕ раныхасы уый раарфӕ кодта Цӕгат Ирыстоны адӕмӕн сӕ бӕрӕгбоны тыххӕй ӕмӕ банысан кодта дыууӕ Ирыстоны иудзинад ӕмӕ ӕнгомдзинад, мах иу адӕм кӕй стӕм ӕмӕ ӕнусты баст кӕй стӕм ӕнгом тӕгтӕй. Создание Северо-Осетинской автономной области и преобразование ее в автономную республику стали важнейшими вехами в развитии российской государственности и в исторической судьбе народа Северной Осетии Алании. Обретение автономии, отвечающее самым высоким чаяниям народа, открыло обширные перспективы и новые возможности для жителей Северной Осетии как в плане социально-экономического подъема, так и для развития национальной культуры в самом широком понимании. За минувшие годы республика прошла большой путь развития, отмеченный впечатляющими достижениями. Северная Осетия Алания по праву может гордиться именами и достижениями многих поколений своих жителей, прославивших малую родину, вписавших яркие страницы в воинскую и трудовую летопись Отечества. Без преувеличения можно говорить о большом вкладе в развитие отечественной и мировой науки, искусства, образования, спорта. Во все времена народ Северной Осетии хранил неизменную верность Отечеству, историческому выбору, завещанному поколениями предков. Гаглойты Алан ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ныртӕккӕ Хуссар Ирыстон ис рӕзты фӕндагыл ӕмӕ ацы хъуыддаджы ӕппынӕдзух ӕнкъара нӕ цӕгаттаг ӕфсымӕрты ӕххуыс. Созидая мирную жизнь, продвигаясь по пути возрождения, Южная Осетия ощущает братское плечо, готовность всемерно помочь и поддержать. Высоко оцениваем нынешний уровень, качество и перспективы отношений между двумя нашими республиками. Уверен, что в дальнейшее укрепление и развитие наших связей и сотрудничества будут отвечать общим интересам. Будем активно над этим работать. Сегодня с братским чувством разделяю это прекрасное юбилейное торжество на земле Северной Осетии, Алании. Хочу пожелать успеха в решении всех задач, которые ставит перед собой республика в интересах своего народа и всей Российской Федерации. Благополучия вам и добра, новых высот и ярких достижений. Да здравствует Северная Осетия, Алания! Рохы нӕ ныууагъта президент Гаглойты Алан, абон Украинӕйы цы сӕрмагонд хӕстон операци цӕуы, уый хайадисджыты дӕр. Ӕмӕ сын загъта, рӕхджы фӕстӕмӕ сӕрӕгас ӕмӕ уӕлахизӕй цы рыздӕхой, уыцы фӕндиӕгтӕ. Иу дӕр ма мӕ фӕнды, ӕмӕ йын зӕрдӕбынӕй раарфӕ кӕнын абоны бӕрӕгбоны фӕдыл. Ирыстоны адӕмимӕ бирӕ фӕлварӕнты сӕрты рахызтис. Абон дӕр ног фӕлварӕнӕн ӕрдӕгфӕндагыл стӕм. Фӕлӕ нӕ иу дӕр нӕ дызӕрдыг кӕны, иумӕ та кӕй фӕлахиз уыдзыстӕм, иумӕ уӕлахиздзинад кӕй райсдзыстӕм ӕмӕ дарддӕр нӕ кӕстӕрты кӕй хъомыл кӕндзыстӕм. Ирыстон адӕмыл тыхгӕнӕг тых никуы скодта. Цалынмӕ нӕ фыдӕлты гъдау ӕмӕ нӕ мадӕлон ӕвзаг сӕ бынаты уый, уӕдмӕ. Емӕ нын иумӕ куыд бантыс, ахӕм арфӕ нӕ иумӕйагӕй уӕд. Уӕлахиз уӕд Ирыстон! Кӕронбӕттӕны республикӕйы сгуыхт адӕмы иу къордӕн лӕвӕрд ӕрцыд паддзахадон хорзӕхтӕ. Уый фӕстӕ театры сценӕйыл ирон аивадон коллективтӕ бӕрӕгбоны хайадисджытӕн равдыстой концерт. Чертхъоты Регина, Тъехты Джонни, Къудуты Лали, информацион рауагъд «Абон».